Mae paratoi'r golofn yma yn fy nhaflu i yn llwyr. Rydw i wedi sôn o'r blaen am y trafferth o hel fy meddyliau fisoedd cyn i'r cylchgrawn ymddangos, ac felly mae hi'r tro yma. Mae'n ganol Awst, a fydd hwn ddim yn ymddangos tan dymor y Gaeaf. Beth bynnag am hynny, mae prysurdeb yr haf drosodd, a phawb yn barod i ail-afel yn hwyl cyfarfodydd y mudiad dros y tymor nesaf. Gawswch chi gyfle i weld dan stondin yn y sioe fawr neu'r Steddfod Genedlaethol? Roedd bwrlwm a bywiogrwydd yn perthyn i'r ddau le fel ei gilydd. Y te yn llifo, y cacennau crin diflannu, edmygedd o'r crefft ar waliau o waith yr aelodau i'w glywed, prynu sgarffiau a mwclis fesul llond bag a'r sgwrsio'n ddiddiwedd a hwyliog. Anamal iawn oedd na gyfnodau tawel. Diolch i aelodau Ceredigion am ddarparu a gofalu drosom yn y sioe, ac i'w cyd-aelodau yn y de-ddwyrain am ei dyletswyddau hwythau ym Mhontypridd. Mae'n bleser bob amser i gwrdd â chi a holi pa gangen neu glwb a chael hanes y lle yn y gwahanol acenion a thafodieithoedd. Gair sydyn o ddiolch hefyd i Ieuan a Dafydd, gwir aelodau o Feirionnydd, a mae'n helpu i agor cefn y trelar ym Mhontypridd mwyn estyn mwy o gwpanau. Fe soniais o'r blaen am apwyntiad Meinir Owen Chambers fel swyddog cyllid cenedlaethol i olynu Miriam Garat, ac mae wedi cychwyn ar ei gwaith y mis yma. Dyna ddwy Meinir yn y swyddfa rwan. Mi fydd rhaid meddwl am ffordd o wahaniaethu rhwng y ddwy wrth alw arnynt. Rhaid i mi gyfeirio at golli fy chwaer Gwen Llian ddiwrnod olaf Gorffennaf. A diolch i Tegwen am fod yn ymwybodol o fy angen i fod gyda hi dros yr wythnosau olaf, am hesgusodi o ddigwyddiadau'r mudiad. Rydw i'n hynod ddiolchgar iddi ac i holl deulu Merched y Wawr am eu concern a'i cydymdeimlad tuag ataf ar ôl ei cholli. Dim ond ni'n dwy oedd na, a gan nad oedd ganddi blant, mae'r cyfrifoldeb o glirio ei phethau'n disgyn arna i am merched. Mae llawer ohonoch wedi bod drwy'r un profiad dwi'n siŵr. Roedd Gwen yn gyndyn iawn o gael gwared o unrhyw beth, ac yn byw yng nghyffiniau Caer ers 1968, roedd ei chymreictod yn gryf a phwysig iddi, ac roedd yn aelod o Ferched y Wawr Wrecsam. Fe ddoes o hyd i fantolen ariannol y gangen am y flwyddyn 2000 i 2001, pan oedd aelodaeth o'r mudiad yn 10 punt, a'r gangen yn cadw £75 ceiniog o hynny. Roedd na hen rhifynau o'r Wawr yno hefyd, a rhaid oedd darllen drwyddyn nhw wrth gwrs. Treiliais oriau yn pori drwyddyn nhw, a gweld llun o Aunty Mary, sef Mary Wyn Jones, modryb fy ngŵr, a oedd yn byw ym Mrynchaf o'n Blaenau, a chwaer yng nghyfraith i Sylwen Davies. A'i mam yn pobi bara yn 1948 o galendr prosiect hanes llafar menywod yng Nghymru 1920 i 1960. Llun arall yn dangos Joanna, chwaer fy ngŵr, mewn hysbyseb o wasanaeth Cymraeg BT. Erthygl am fenter Carys Piw o Benegoes yn agor caffi'r bwtri ym Machynlleth. Mae Lisa i merch wedi priodi a nai i'r gŵr. Roedd Tegwen newydd gael ei phenodi'n gyfarwyddwraig y mudiad bryd hynny, ac mae hithau yn llawer o'r lluniau, dydy hi wedi newid dim. Bu'n rhaid darllen pob llaw ar y Llyw wrth gwrs, ac erthygl Catrin Stevens, y Llywydd Cenedlaethol yn rhifyn y Gwanwyn 2001, yn ddiddorol, gan ei bod yn cyfeirio at ragfarn pobl ato ni fel aelodau'r amser hynny. Cael ein gweld fel merched oedrannus, diflas, parchus. Dwi'n siŵr fod ein delwedd wedi newid erbyn hyn. Nid ein bod yn amharchus wrth gwrs. Pwysleisiau yr angen am hybu sefydlu clybiau gwawr a ffontio rhwng cangen a chlwb, gan mae'r un yw'n gweledigaeth a'n cenhadaeth. Y penwythnos preswyl yn Llanbedr Pont Steffan yw'r digwyddiad pwysig nesaf yng nghalendr y mudiad. Mae hanesion rheini o 20 mlynedd yn ôl yn ddifyr iawn hefyd. Mae rhaglen y penwythnos yn llawn a diddorol, a'r eitemau i gyd a chysylltiad a Cheredigion.
Fe fydd y digwyddiad wedi hen basio erbyn y daw rhifyn yma o'r wasg, ond os na fedrwch fod yno, cofiwch edrych ar luniau tegwen ac eraill ar y gweplyfr a'r cyfryngau cymdeithasol. Cyn gorffen, rydw i'n hapus o fedru cyhoeddi fod cronfa'r ambulans awyr Cymru o werthu'ch nwyddau wedi pasio'r 11,500 dros y penwythnos preswyl, sef blwyddyn union ers ei lansio. Diolch i chi i gyd.